Advendikalendri üllatus. Vau! Pepper, mis sul on täna? Mis sul on täna? Pepper ei taha täna üldse ära minna. Tahab täiesti videost osa võtta. Kas sa tahad koosikulendri, siis vaadata asju? Kas sa tahad kutsada advendikalendrit saada endale vähem? Tundub, et Pepper tahab ka endale kalendrit. Aga Pepper, sa oled poiss. See ei ole sinule. Nii. Tere, mina olen Maria ja ma olen nii hea meel, et sa mind jälle üles oled leidnud. Ja kui sa oled esimest korda siin, siis tere tulemast. Täna on jälle siuke kergelt juba jõuludeks valmistuv video. Ja nimelt, kuna ma olen jobu, siis ma ostsin ühe advendikalendri, mille hinna ja väärtuse, palju siin siis väärtuses, mis väärtuses siin sees on. Selle kõik selle info ma panen alla kirjeldusse, sest ma ei taha lihtsalt seda öelda välja kõva häälega. Aga see on siis Bodyshopi keskmise suurusega advendikalender. Et ma panen kirjeldusse ka selle linki, kus ma avasin koos tütrega kõige väiksemat advendikalendrit. Vaatame koos, mis siin sees on. Teie saate siis näha, kas on mõtet siis endale ka advendiajaks see kalender äkki soetada, sellepärast, et täiskasvanud advendikalendrite valik on nii suur. See on nii palju laiemaks läinud, nii palju põnevaid asju on. Minul on üks lemmik koha kalender ootamas jõule. Seda ma ei tee isegi video jaoks, isegi selles mõttes, et seda ma varem lahti ei tee. Seda ma tahan teha nii nagu lapsepõlves, igal hommikul üks aken ja ma väga ootan seda. Aga kuna Bodyshop on selles mõttes hea mulje mulle jätnud, kuna ta on väga siuke vastutustundlik tootja, kodulehelt saate rohkem infot tema kohta, ma panen alla linki ka, kust saab seda kalendrit osta ja kõike muud. Ja ma mõtlesin, et tegelikult, kuna mul on igasugused kreemid ja sellised šampoonid palsamid otsa saanud ja neid on Bodyshopist päris kallis minna ostma nii-öelda, siis siin kalendri sees on need selles mõttes soodsamalt, et see väärtus, selle kalendri väärtus kokku on ikka tunduvalt suurem kui selle hind. Aga, mida ma lobisen? Ma olen seda ju nii kaua oodanud. Hakkame peale. Kalender ise on selline ilus. Kuna Bodyshop hästi toetab selliseid igasuguseid naisõigusi, mina ise feminist ei ole, küll aga ma ei vihka naisi selles mõttes, et minu arust on väga okei. Või no, mul on väga hea meel, kui teistel naistel hästi läheb. See võikski ju nii olla, et meil on hea meel, kui teistel naistel hästi läheb. Bodyshop toetab tugevalt selliseid naiste teemasid ja seetõttu ilmselt on siin ka kalendri peal naissoosti jõuluvana kingitusi toob. Siin ongi siis väike kiri selle kohta, et tuleb suurelt unistada. Teema on siis, et ka väikesed tüdrukud võivad unistada kõige presidendiks peaministriks saamisest. Ja selles mõttes, et meie naispresidendi juures ei ole ju see enam kellegi üllatuseks, et igast väikesest tüdrukust tõesti võib saada president. Kingitused on siin sellistes karpides. Need on 24 tükki. Ja esimene on selline. Siin. Ma arvan, et seda, ma ei tea, ma mõtlen, et seda võiks tegelikult alles hoida kõik need karbid ka ja järgmine aasta panna selle sisse kellelegi mingi teise kalendri kokku, selles mõttes, et ei pea ju Bodyshopi oma panema. See karp on küll hästi nunnu, või siis siin lihtsalt mingid asju hoida, mingid jõulukaunistusi või midagi, see on selline tugevast papist karp. Aga lahti ta ei taha seista praegu. Aga igal juhul, vaatame, mis esimeses on. Nii, näo peale pisertamise näoli, mis on, ka sobib meigi peale panna, nagu ma aru saan. Ja see on selline siis spreiga, sõike vesi, mulle need hullult meeldivad. Muuses Bodyshop on, ei katseta oma tooteid loomade peal, mis on ka suur asi. Ja 100% vegan on see ka. Vaatame siis number 2. Kus üles siin kõikide karpide peal on ühe sellise tuntud naise kohta veel jutt. Näiteks number 2 peal on Agatha Christie ja siin on kirjas, et ta on maailma kõigi aegade kõige paremini müüv kirjanik. Ta on müünud üle maailma
enam kui 2 miljardit raamatut. Vannipomm. Lastel on nendele hullult hea meel. Mul on hullult hea meel praegu selle üle. Mul endale ka nad muidugi meeldivad ja aga lihtsalt, et lastele nagu meeldivad rohkem. Et mul on nagu... et pole ka vahet, kui ma lähen noh, ilma vannipommita vanni. Aga see lõhnab tõesti hästi ja mulle meeldib see, et nüüd ongi mul need väikse kalendri asjad kõik seal ühes korvis ja tuppa nagu lõhna, selles mõttes lõhna küünlaid, mis tõhu värskendajat vaja ei ole. Kolm on siin. On pirni tussikeel. Ütleme niimoodi, et need asjad on kõik hästi tugeva lõhnaga. Ja kui ma näiteks tussikeelina ei ole sellest hullu, et ma tõesti hea meelega kasutan selliseid tugeva lõhnaga tussikeele, siis ütleme kreemidena igapäevaselt on nad jäävad nagu natuke liiga siukseks. Lõhnavaks. Pirn. No ja, ta on nagu pirni, jah, ta on selles mõttes, ta on nagu pirni kommilõhnaga, ütleme, pirni klaaskommid nagu, kui on sellest pirni karamellid, noh, siis neil on umbes sõike lõhn. Neljas. Nii. Ühesõnaga, siin on küüneviil. Küüneviil oli ka kõige väiksemas kalendris ja ma olen seda kasutanud. Selles mõttes, et see on täiesti okei küüneviil. Nii. See on kummeli selline õrn silmameigi eemaldaja. Ma olen sellest kuulnud. Ma olen seda tahtnud proovida, sest see on ka tundlikule nahale mõeldud. Ja ma vaatan korraks, kas seal on kummeli lõhn ka. Ka neil kõikidel asjadel nagu lõhn. Nagu sul on, kui nagu see suhe on selline, et kui on nagu pirni tussikeel, seal on pirni kommil. Ja kui ta on kummeli see meigi emaldaja, siis ta põhimõtteliselt, kui oleks olemas kummeli komm, siis ta oleks ilmselt üks lõhnaga. Kuues on see suur ja siin sees on suur Bodyshopi, see on Bodyshopi, ma hakkan nüüd ütlema kogu Bodyshopi, see on Bodyshopi, aga tegelikult see on kõik Bodyshopi, on ja. Aga see on maasika šampoon, see on see Itaaliast on see pärit. Peaks nagu sära andma juustele. Ma hakkan selle maasika sellega oma pintsleid pesema. Oma meigi pintsleid, sest et Kaisa andis teada, et meigi pintsleid võib pesta tõesti šampooniga. Ja mõtle, kui mõnus. Ma teen maasika lõhnalised pintsleid. Ma kõik, ma istun maas ja mul surevad jalad ära. On hästi ilusad sellised hõbedased sisse pressitud numbrid. Ja need tähed siin peal on ka nagu tegelikult, ma ei tea, kas siin kaamerast on näha, aga need on sellised hõbedased. Rohelise tee kehakreem. Ja vaatame siis, kuidas roheline tee lõhnab. Roheline tee lõhnab hästi, sest ta ei lõhna nii maguselt ka. Aga ikkagi magus selles mõttes, et suhkruga roheline tee. 8 on... Roosilõhnaline tussikeel. Kui sõrres, vaata, kui võtad siit järjest, et ei ole järjest, aga nad on niimoodi pandud, et nad ikkagi kokku ka ei kuku kuhugi välja siit või karbi põhja, kui sa nagu järjest neid lahti võtad. J.K. Rowling müüs üle 400 miljoni Harry Potteri raamatu üle maailma. Ütleme nii, mulle väga Harry Potter meeldib ja ma ei ole, mul ei ole ühtegi Harry Potteri raamatut endal. Küll, aga abikaasa mulle tegi eelmine aasta jõulukingituse, mis võttis mul põhimõtteliselt pisara silma selles mõttes, et ta kinkis mulle kassid. Kinkis mulle Harry Potteri kokaraamatu. Need oli Amazonist vist tellinud. Vanilje kätekreem. Ja selle üle mul on sellepärast hea meel, et need väikesi kätekreeme
Väga vanilje, väga vanilje maasika kokteil, suhkru ja topelt nonparellide ja mingi siirupi ja vahukoore ja kõikide asjadega. Aga ma tean, et need on kätekreemid, aga ma laenasin mammu sellest väikesest kalendrist ühe tuubi kookose oma ja ma olen kasutanud seda. Ärge mind nüüd jälle vangi pange, aga kätekreemi ma panin jalgade peale ja päris tõsiselt on kääbiku jalgadest saanud mingi mõne kasutuskorraga ikka palju väga mõnusamad jalad. Inimese omad isegi juba peaaegu varsti võiks öelda. Ma teen niimoodi siis, et õhtul määrin seda jalgade peale, panen fleece sokid jalga ja siis lähen magama. Ja ma olen teinud seda 3 õhtut. 10. Okei, nüüd ta kukub ikka kokku. Okei, arvestage siis, et kui kümnenda päeva peale jõuate, siis kukub kokku. Siin on kirjas, et monopoli mäng, see laua mäng on ka naisterahva leiutatud. Nii, siin on svam. Nii, ja number, jälle unustasin ära, 11, on mask, rahustav. Aaloe mask, selline nagu see paber, mille paned näo peale, selline. Nii, kookose kooriv kreem. Ei kukkunud kokku. Vannipomm. Ja vannipomm on rohelise teema, sellist vannipomm ei olnud väikses kalendris. Ja kuivõrd rohele teema mulle meeldib tegelikult nagu rohkem kui kõik need maasikad ja vangod, siis selle ma võibolla jätan endale. Maasika hule läige. Ja siis nüüd 15. Vabandust. Ma ei tea, mis ma igakord ehmatan niimoodi. Ma ise tõmban neid ju ära seal. Nii. Palun ära ole see. Või noh, nii selgelt seal see. Okei, see on puhastav näo see. See on natuke midagi teistmoodi. See on kuksud täine. Ma ei tea, võibolla ma paari aasta pärast teen selle. Aga see on Himaalaja söega puhastav näo see pambusest tehtud süsi ja teepuu õlist, mis on Keenias. See on aga väga rahvusvaheline seep ja mul ei ole olnud ühtegi näo seepi veel. Et seda ma kindlasti kavatsen kasutama hakata. Kuigi ma ei kannata neid seebi aluseid absoluutselt, ma just jälle viskasin ära ühese pärast, et see tundus mulle nii ilus sõike nagu metalli, no umbes nagu rooste vaba on, aga noh, nagu tuli nüüd välja, et ei olnud, sest see läks rooste lihtsalt. Et ma ei oska nagu normaalselt neid kuidagi hoiustada niimoodi, et nad nagu ei häiriks mind, sest nad ju kestavad nii kaua. Nii, 16. Siin sees on roosi keha või? Ma ei enda mäleta, 3, 19. Issand, siin on 25 karpi. Varast see on 24, aga okei, siis saab nagu järgmisel hommikul kahes, kui seal masenduses, et jõulud on läbi ja issand, noh, mina olen tavaliselt. Ja siis ma saan veel ühe karpi. Noh, saaks teoreetselt lähti teha. Mask! Mask. Selline sära andev mask. Okei, see on seal maasika šampooni juurde, maasika palsam. Aga siis 19. Ja siin on white mask body lotion, täpselt sama oli väikses kalendris. On järjekord vannipamm, vanilja oma. Väikses kalendris oli ka selline. 21. Sellised kaunistus, midagi me kogu aeg väikse tõime. Võiks see aasta lastel lasku teha neid. Veel üks kätekreem. See oli roosa kreibi. Nii. Päevakreem, aaloe oma. Võt, midagi sellist ma lootsin, et siin on. Ja nüüd ongi. Ja seda ma kavatsingi omsest kasutama hakata. Sest see on täiesti
väga neutraalse lõhnaga. Ma ei tea, kas ma ei tunne enam ühtegi lõhna siin sees istudes või... Ei. See on väga neutraalse lõhnaga ja seda ma hakkan kindlasti kasutama, sest mul sai just see Bonmerite. See oli Eesti tootja. Valgede näokreem otsa. Ja täpselt õigel hetkel tuli uus kreem minu ellu. Blender. No, Beauty Blender ei tohi öelda, sest Beauty Blender on nagu see kaubamärk on ja. Aga ta on see meigi svam siis. Varem ma ju ainult panin ainult ju käega meiki peale ja tõesti ma olen hakkanud neid kasutama ja väga mõnus on. Ei ole käes pärast koos üleni sellega ja üllatul kombel väga hästi ajutuvad ka ja. Et mulle meeldib. 24. Kuule läige. Muidugi selle tooni nimi on Kirsi Nats. Nii. See on sellise. Otsikuga. Ja ma esialgu mõtlesin, et see on nagu liiga ere mu jaoks, aga näiteks kui mingi pildistamine on. Aga mul on hea meel, et ma sain vähemasti mingit kosmeetikat. Ja nüüd siis 25. Viimane. Shea või ka keha või. Päris kallis kalender. Ilmselt, kuna need tooted ongi kallid, siis tasub ära osta see kalender, kui nagu nii ostaks neid tooteid. Küll aga mina selles mõttes, enamus on sel... Või ütleme, ma saan kasutada siit, või ma kasutama hakkan ilmselt siit pooli asju. Et ma seda, see kalender kindlasti ei ole mu mingi lemmik kalender ja ma teda rohkem ei osta. Ma ütlen, üks asi, mida ma tahtsin saada, ma lootsin nagu tõsiselt, et ma saan. Ja nüüd ma ei lähe ostma ka seda sellepärast, et mul on nii palju on igast kraami, aga ma olen näinud Bodyshopi mingites kalendrites ja asjadest näinud seda mingi banaani juukse maski sellist. Võt seda ma oleks täiega tahtnud proovida. Ja proovida mingit kas põsepuna, mingit puudrit, ühesõnaga kosmeetikatoodetest ka midagi sellist. Kes on Bodyshopi fänn ja kellele need tugevad lõhnad hästi istuvad just ja magused lõhnad, siis ma võin küll öelda, et ilmselt see kalender võib teile palju rõõmu tuua. Ma ei oskagi öelda. Ma ei ole nagu pahane ja ma ei ole nagu kurb, aga ma ei ole nagu ka nagu hullult mingi... hullult õnnelik, et aga ise nägite, ma ei tea, mis te arvate sellest. Antke teada mulle. Kui teile meeldis video, siis teate, mis teha tuleb ja kui teile see kanal meeldib, siis teate, mis teha tuleb ja ma loodan, et te tulete mind jälle vaatama. Tšau!